«Единая Россия» партин ҫу уйӑхӗнче иртекен сасӑлавне хутшӑнакан кандидатсен ячӗсем паллӑ пулчӗҫ. 30 ҫын Раҫҫей парламентне кӗме тӑрӑшӗ. Кандидатсене регистрацилес тапхӑр вӗҫленчӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вара нарӑсӑн 15-мӗшӗнчен тытӑнса ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен 44 ҫынран 61 заявка йышӑннӑ. Федераци списокӗпе 9, Канашри пӗр мандатлӑ округран 14, Шупашкарти пӗр мандатлӑ суйлав округӗнчен 14 ҫын кӗнӗ. Суйлава кашни ҫынах хутшӑнма пултарнӑ пулин те хӑш-пӗр категорири ҫынсем унта кӗреймен. «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов пӗлтернӗ тӑрӑх, суд сакки ҫинче ларнӑ, ҫул тултарманнисем, урӑх партире шутланса тӑракансем унта кӗмен. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та ку шухӑшпа килӗшрӗ. Партие ҫӗнӗлле шухӑшлама пултаракан харпӑр хӑй позициллӗ ҫӗнӗ ҫынсем килмеллине каларӗ. Пӗр партири ҫынсен вара дебатсен вӑхӑтӗнче хӑйсен шухӑшне каласа пама пултармалла. Кандидатсен вӗрентӳпе экономика тата предпринимательлӗх, сывлӑх сыхлавӗпе ӑна тытса пымалли технологисен темисемпе тухса калаҫмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов.